Halo bab song lam sugo jotono tini belai important kaisa norong ni buskango tubui faika sung sawai mano thangnayo chini munai sanjana obok khoroksa cancer roi fight khlai tongnai chini munai sanjana sung bini bagai rang puisa kuluya ni bago hospital tlangmaya kaham treatment riwai maya mumbai tlangmani nogo kifir tuwe kana asuri nin kan nogo haina hai hingkai tabuk telangkha Bangalore bahake telang hai chung kubang ma jotono rang collect khlai kha bazar thangoi school dukan pat nogo thangoi satung watu hiya kubang ma jaga thangoi chung collect khlai kha aboni bagai Bangalore telang mangkha aboni bagai belai belke hambai poila jo to chubawi tongnai rokno ei ang bai thang ni ngai norokno belai belke hambai amsuk ya farmani bagai ngi tabung norone buskango tubui famani kha obose chini hai buku khoroksa bini mungkha bukriti de borma bini parangkha katalutma hingga bo bidan sabha hingga 46 surma romjago hingke ADCO hingke o 9 halale asram bari aro khobjago aroni bukriti bini yakung amsu kotormakha fului tongkha mane belai nugo wana khang haise belai nugo wana kha boroni parents ongro sungka poila tamung mani poila ong mani gengke kula hai chikon sa ong mani tam khlaika borok chikon mikon dukan pharmacy sogo thangai kanai bithi rok chawoi abo hamano hinai chalai tonglaika pia hamlia tabo omsu kotorka fulika ang je dino thango o dino hingke fulijak fana amsu kotor khai fulijak ya tini thangka bayap sungtamka mane temo kotor khai fuliwoi jilik hai chipiroi tongsi omo mane phatina ni naitui hai obostha ngoi tongka hospital talang kha borok agi rogo talang mani tam hinai rang puisa kore ni bagai kaham treatment khlaimaya bini buto pakka operation khlaina nago ga o jorao tini koijao norone thane haise je ani video kurungoi tongnai norok o video no nai tongkhai please kisa share khaidi chini munai bukhuri tini bagai faide chung mansak joratoi chung je mansak angom suredi noi saya nung 20 taka mankhai 50 taka mankhai 100 taka mankhai nung je mansak joratoi faide chini munai bukhuri tini chung chobalai borni nukhung amsu khairongma singsa khai choli tongo angobon mawan sugo bayap songhaise chung koroi chung chugya chung bigra chung khangra hingke chini nogono sobse wanama singsa bemar kotor phayo wanama singsa ruk suk chini nogono phai sala phayo chung koroi chugya rokni nogo se byakti rokni nogo tini samung tangkha hingke tini mairum tuoi tini si songnani amhai obostha je borokni nogo na buini hai rabar bagan tongo na musuk masa tongo na kheto mai boroi chanani nogo mairum burung abahai kuno kurui haise kuno kurui ga o jora belai khairok ma singsa haise chung phadi chobalayano yak pholok rayano chini munai sanjana no choba mani hai chung phadi chini bukriti de bormano chung je mansak jorate chung chobalayano phadi chung jodi chung tiprasa rok chobalaya hingke chung kyabo chobanai jodi bono kurui hingke tini chini munai bukriti bonogono klai tonga haise bini bo sal phayo hor thango yang bari woino tongo 8 mas bithi korsa bukugo dajagya 1 futa bithi kuroi 8 mas nogo khiklaijak tani bagai hingke rang kurui ni bagai talangoi maya doctor funukaino admission tongdi hinai admission tongnani hingke no rang nangnai o rang kurui aboni bagai talangoi maya gang please norok nathane request khlaio ani YouTube channel bisingti ani bukhak tui phadi chung khokcha khongnoi chung chini munai bukhritina chung chubalayan chung chini munai sanjana no chubakha chuba mane tabu bahai condition chung jotono khanai tongo nugoi tongo chini da pohor chung bisingti bele wana basingsa abono tui ang tabu sana thangya phia chini munai bukhritina tui phadi chung kicha wan suglayano aro iskana reject tongo obongkha thansa rising yachts chini pohor da porma bini scanner norok ajaga rang je musung sak
je mansak norok rohorai mano mungsa doubt khlaina nangya jaga rang rohor kha o rang subai da paino o rang chawai da paino o rang chini munai bukhuriti sungnogo soda sogoino amar norok kubangba wan sugoi tongoi mano abo ek phuta khono wan sungna nangya rang a jaga no sogainai rang a jaga no sogainai yang please ang obono koyo faidi chung chini munai bukhuriti no chung chuba layano faidi je mansak joratui je mansak joratui yang tini amsuk kok sanani thanglak norok jotono sawai mano ang sawai mano norok ani video je nai tongnai thangnai chini munai sanjana no busu joratui chuba kha norok ang abo an bukhao poito tongo norok chuba khainai chung chini munai bukhuriti no bo norok haino hai je mansak joratui chuba nai abo ang guarantee poito tongo haiji poito tongo ge hambai ang asu kok sana thanglia tai norok o video no di nai tongkha ke please o video no amsuka share khaidi chung jotto tipra sarong ni thani sogoinani te maya ganang tipra sarong ni thani thang sogoinani je chini munai bukhruti ni bagai yafar soknani ba yafar mani jaga yak pholoknani pai thago ang obono hambai renan muchungo chini thansa rising youths ang borokno belai khe hambai mario borok amsuk haksalni simi tini munai bukhruti ni khobor khnawoi borok tini phai sokpai kha je phantongsak je chuksak borok chaitokha borok kok thaini bisingtui phan riwoi klangkha je mansak chubawoi klangkha borok bustango tebo abono tui borok fight khainai abono tuioi para bazar school bebak je thangma mani jaga thangoi chini munai bukhruti ni bagai borok thobo thumnai borok tabo tangnai borok siringga asu tonglak ga aboni bagai ang borok no especially belai kha hambai mario norok tini je phaioi chini munai bukhruti sungnogo phai norok je kok salaikha je norok nukjak phaikha je norok mansak jora tui chaitokha abo borokni nokni borok nugoibo kha tongthoka plus ang baithang nugoibo belai kha kha tongthoka ang obono pray khainai gotni thani norokni samung tebo koto rungthung tebo kuchuk kathung chini tipra sarokni buskango norok bwsai manani umhai fan norokni thani tongthung ang gotni thani obono pray khainai ka hambai norokno belai khe